Según el Servicio Meteorológico, la onda tropical asociada a la baja presión que se mueve sobre la península de Yucatán está influenciando al territorio salvadoreño. Estas condiciones generan lluvias y tormentas eléctricas de moderadas a fuertes con énfasis en la zona norte, cadena volcánica y en horas de la madrugada de este viernes en el sector costero. Mañana estos fenómenos continuarán provocando más lluvias y tormentas eléctricas de moderada a fuerte intensidad en horas diurnas y nocturnas de forma dispersa, con énfasis en las zonas norte, oriente y cadena volcánica del país.